Dadana hariba mayamdo karino. Ai yaba ngamloye. Nangni yaningba yaningdaba madu aigi mathau tade. Aigi haibabu nang ai lapnarase. Masida ibaningi waloile. Dadamna adukanba wahaido ifamda haibiriba karigino. Aigi iralse karino. Adu ada ai kemta khangdene. Amu ngangbada gyan tanase. Nupi na khoigi kai khangdaba nasato. Engonda di torokano. Nang makna adumyna khanglmloi haibadi ai nokta khanludabane. Aina dadabu thamoi sengna nungsichaba. Dadanadi khakbiramdre. Aisa ikai khakdabisu tahanbiba. Launam chirol haiba dadaki wahaida thasaruba. Ai haiba aisa kayada pangkraba. Matam amagi nangaigi nungshi marido lepa leitana ichel sida tawtakiba oirsana.